Эфирге хонунары көрөгөт студияга Оксана Устинова эле бен үтөкенен. Силистилер комитет сунтарга олорор же үрдө суулубутунан коловной жылыны көбүттө. Тутуну ыппыт бедерәтче кепетнеске тардылына. Специалисттер түмүктөрүнөн же үрдө суулубут төрөтүнөн өйөгө сөптө актырак турулуп атага болла билген силисти алганар. Билетир боллакка сахал таксыбытыгар тута сухал камыгы етерилибите. Олукта автору Советский улусатын 16 номерде хопсы жетер көхөрөр бухары ылылыбытар әрі кахалгалактар итетиттен акастан бұттара. Томмоталлары бестеақ темир суылынан жөні тейі бұйыл сағаланықта ақтен дойду транспорт министрі Максим Соколов етінерді. Аспыт күйін Элдархан Игор Борисов госсовет мұнияғар бой биеге толыру үліға келдері ханады ден. Әтекелдер біте ол түмігер дойду президенті Владимир Путин бұйыл құлын тұтармаңнагі күнігердері бұй инвестиционный бірайығы олыққа келдеріге мере талынын ден сұрудақтан тұрар. Атынсонунтан республикадынан энерджи тарелті бәйтін өбінен қочуылнай тұтудынан жарықтанар. Бұйыл ғорнай мағарағығар бір төлбаға саңалы типтәғ қочуылнай жәндетер бұланнақ. Күнес Бердонова кәпсер. Тысыргар сударыстыватан туспа хачынар тарелті кателіне тұтан үгіз ғыл этетис темегір қолбамыда. Бұйыл мағарасын елеген бір ұғық төлбәті қолбанары бұланнанна. Білінгі тұрғынан кателіне тұтулар сире мұрайыға толыры бәлі. Ну, разработан закон, и он потихонечку начинает действовать, закон о концессионных соглашениях. Но суть этого закона – это, если в бюджете нет денег на реализацию каких-то социальных программ, то государство говорит бизнесу, вкладывайтесь в строительство котельной и зарабатывайте на этом деньги. Тынчаттан тақсынгеленелер мағарыз бөгелеге білінгі тұрғынан отыт бірғана же от хомнальны қайасы бөкетеліне көрхобынан олырыр. Онын олықты оқтырғы этетистеме көрхобыну тын бопрос. Чағанай көтеліне тұтылынағана опсайы тұғынтан тақсы жеға әбі этетистеме көрхобыну ұқта. Саңа хүлбе бейрес бейеға. Сылаз жеғал орықпытуын, бейг олар бұты чаттар бітін, егілаз жеғал жеқтарын, мастиентен арихинян ұқпытын бағары бұт, сахан ден тұлбытын ұқпытын бағары бұт текті. Кателіне тұтылуыда білілен көлбаға қазда саңа жәден дейді. Оны тағынан үгістер этетистеме көрхобынарға білімнен үлетін ұталар. Олық дұға бұтынан әппітіне қамптынан кәтәбі жердігі. Мен да жүзінттен әйхан алынамын, ханға же тұттыра жағын. Ола ханға кәченегі, ханға же қопон ұқтақпын, бұлық ұстырын әде олар ұқтақпын деймін. Дұқырық ғылларға тұқтыра хуға тейін. Желеріні хегер оқын олар олар. Батырайлығын білемі хуық. Ол жынныр кемліна қаспиді ғылындық, қасы ғылындық туға хуығын кәлендер ағаппыттыра, суаттағыптыра, кемдіңіна елі оны бұлан ейнағы, ол бачы квадрака, бачы туақ надабы, турба, радиатор, ден хоттан бұран нәсе бейі қолы бұра ейнағатын күтті қол бұл бақтан қолы сүйіз бүйінеген түхінші құрдық, жа бұл жынныргі туақ надабы, оны бұлдың кепсетей барады. Келер күйін мағарас нехілеге әтетегі құлбонын, нехіленне өсі түрдің бірғына мағынан ұттылар ұқықтан басқылыну. Бұ барды нехілекке әдер ұлық сұйаргар ұлық болу. Күннес Пердонова, Михаил Мартовской Михута, Сақаты Бүгінеті, Горнай. 2010 ағыз сылы өрі қайгетігер науқы сылынан білдірділер. Бұтығынан бүгін өрі құлігеттерін 90-ю тағы мұнияғығар министер етінерді. Науқы сылын сүрін тәрәхіннен бұ сайын жоқ ғытылар интеллектуалнай аңюлар болықтыра. Кен қабаннақ аңю сүрін өрі құлігеттерін күтті біргіл әлер қайысқаны бұғырғыт еқті. Оны сәрге бұйыл педагогтар еделерін тағымын үлдетір өрі қамия салғаны бастатан тұран еті научный чинчер үлігасығын нақ болуға. Бұл қадырабай потенциал бұл республика, олыс үшігі әйдеқпін бағарабын, үшті әйдеқ қанады, тоғы дейін болан жақы түргеннік біреймі әйдір, науқа жақы түргеннік әйдір. Бұл дәжі ғанан дүкір бітәқпін, бұл 10 сылы егер маннық науқа әйдіға, маннық технология әйдіға дейін, ол еген үшті түргеннік темпаны ұланары, оны күтті бейбейге бірек бұтынады. Республикаға аңбастан тұй сірігер сібе саныгы көріңін келдері мен қаңылы сұлығығыр сағаламыда. 2015 сылаққа Ростелеком компания оптика сетімен тардар өлетін ұпыта бұйыл үхіз түхімәқті мүктәніне. Сихілі қадар сюжеті көрін. Амурская областан кәлбет тыгында Жакуская Сибес аптическая сетиме мәе қаңаласы ұлғығар кәлен Сибес айдытын саған кәртчіге сағалынан анығы технологиялары келдері үлеті ғытылылар. Эти көрдік түрген интернет, интерактивный телевидение, сип телефония көрдік анығы кем сайдытын тоғылыр қатысты бала ғыңылыр бейгі күнне ғылық бұтор балысқанды келділер. Білетен әттіққа тұғы сергер аң бастығынан мәе қаңаласқа оған негелек ұлық тоқтыры түрген тетімне интернет сетимелер қолбанулар. Мая аллары бесте қаптағай балысқай түңілі
Нургана, Петровка, Чуя, он был хангазелен, тохтур, балтах, уляхи, дилер. Ростелеком, оптическая хитимин, летний электр, тут толлор. Китайнича, уэхтахуллах, был хангазелен, маяга, джупон, ден, касби, дидиага, оптика, дилер, технология, проект, мюктен, негнан, был мяханласка, моя Елена полностью касалась оптической сети Кирилбодла. Ростелеком сохранил салатан мяханластага линейный технический сиан монтёрдара салата профессиональный тахандарн урдетен кемер дивлинкатта тенге сайдаллар. Мультирум ден услуга турадывот. Икки телевизор. IPTV ден атанар. Үсоғылық ие Светлана Гаврилева интернет сетімігер аспысылғы қолбамыд Ростелеком ұлыстағы салатығыр саяпқы түйірін үккіз телевизорын интерактивны телевизиния қолбатты. Манадағатын әттеққа Светлана жедептен оларын үлелер кіқтамыд. Онтон оғылыр анығы кемірде білінен компьютерге онлайн оларын ойнуларын сөбілулері бік. Мен интернетке YouTube қарачуын. Онына аңыз көшәде интернетка Майнкрафт был, World of Tanks у него, CSGO у него. Мин манник эритерамен, кеннетигар сағаттан қол болуын. Себес саңа көріңе, мәң қаңласқа бір бастығынан үліңа керен бұланына қолы ұтылар. Марина Трифанова, Гүлнара Лукманова, Сағат Левинте, мәң қаңлас. Из жылы Министерствуетин патриотической десана бүгін Жокускайтан бөлі бөлі құлыстарынан аянға тұрынна. Бұрайық Россияға полиция түріттімті 300, Сахасырин милиция табар бұлғыты 100 сылдар гарананар. Бұ десаннан сылысты табарары бүлі дәқтір әхінер сағаланнылар, олы егер сұнтарлығы ғар. Полиция историятын керәлер қос үйірілі ақырылыда бүлігі үйе бүлігі сұнтарға нүрбаға олық тоқтыр күтті көрсігі онына культурный тәрәхім болуға. Юрекко лоққо көкті Хортан Алайдалях Юрекусту жонара Илдархан анал стипендиятынылар честенілер. Юрелях тәрәхінге правительство бірісідәтілін солбиячы Алексей Дичковскай істің ағардетінетті еделерін толыру бағалаан тахарылақты күлелілергер бағадда. Орта анал профессиональны юрекка хатын усту жонаргар Илдархан анал стипендиді 2011 сыллақ қылықтынан туйгун юректтәк, апшесіні лағы көгілер онна арас тахамнақ олимпиадалар күректі хидер кайлақтыр гарананар. Бүгін анал стипендияны сүйіз усту жонылла. Бұл стипендияныңлар бұттан Миннаға долгыян үйерін тұрабын, инеке олық бар, онына үлібер көмліғі дегені бұн, бігі WordSkills Russia кондитерский дела компетенция тәркітті өтім. Он әтті ғылға сайын майға финалға барға жүппіт Краснодар коротқа. Бүгін дөйдірдінен Россия студионарын күні. Бәлек үнетінен Жокускай аэропордығар. Устудион олығын туғынан бұстапқарылынна. Үрдікке көтіптер үйерақ күхата дейін аттамыд бұстапқаға тоғы сарас балаға Ағуандан Тақсау университет олығы қартысқаларынан сырдатылдар. Олығын болғымтының науқа балағатардар мана научный ченжер институттар олықтыры сейлі көстір. Оны сірге үйрақ тағынан бакалавыр, магистр қайысқалар студионер жарықтарын туғынан студенчество балаға кепсір. Бұстапқа аэропорт екесе тәғігер ұйыстатылығыға. Кейірі сәргі көрір сұрдық сананы өскедір айымеларда Ахияны Винокурова қартысқаға түхірінен оғырдақтан үліхер. Сөбілір жарығын Иден Остон фотограф бұлырын студияры мұта. Яна Винокурова үлелері кейіне ұмсығытар, сыныя одуулатар ұраты салғыннақтар. Беге бағар күннеті көрір көстүй бүті нағай батақ түгенметін, кені қуаттар баққа қырағы қарағынан ұлған көрін мүтчі тұппаққа чып қына үйететен көбер жоғырдақ. Онтан қартысқаннан мен жартынан дақпында нәрсі сылғылар түйерердім. Амы өбедерім сылға тәхіп, айыға жарбын. Онтан білім болан ұжы бұтығым үйдем олар ең ұжы қандары тұқпылады. Емен жаны түйерерге, жаны күттілі. Олі хем білім нәр жаны күтті, жаны портретка, кейі сонатын, жаны тұғыған үйрін бері қатым қартысқаннан. Күр, маны көремейін. Яна Винокурова аты білеген қартысқалығын бұстыз бәт сетімнеғ. Ол дайын болу балтырасыллағыда кене жағылты жетігер қос көртімнаған студияры мұт, сұтыру кеменен бәле күндерінен олар ер фотозуаны ғыр бұт. Оның анаң келен үйелі қойдебінігі ұңыттырыр үлігер кей әлбе әбіт. Бір үксін көміз чичақтарын ағылалар әбіт. То яры де. Қайы кәрлін ярек? Банекті. Ерекі қанда қынықтақ қыныр?
Колкумайгатынан ықсаба тығылый бәдбетінен яна ұғы қаппырығын менеген тулуер Кыбыстан кемчерер кейттен істің мечерін қаянда бәләқтетер. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саға телевидениеті, Татта. Республика көңіл тұстуға сүймердәмет хамандатын лидері Виктор Асадин ерігін Голден Гран-при күріқті хетер кіттен сөп. Бұтығынан спорт министерін бастақы салбиячыта Семен Чердонов хетінерді. Виктор 6-15 келі олимпийска яғынға көспіті, онын болары тұрақ күріқті хеге. Бұ яғынға әрді аспыт 5 бәғістен бірі мүті керсіпет түгенігер Виктор кіттен сөптен Семен Чердонов етер. Санатар болаққа ерігін турниргар саға сәреттен үз кеге Семен Владимиров, Алина Казымова, онна Ирина Фанасьева күтталар. Күріқтахи Красноярскайынға сарсыңғыттан сағаланар. Отын триумф спорт білімнені кейден күхіңі стадион манегігар Республика Чапчек атлетика чемпионаты болла. Мана саға сәрін бұғайдара елін кәлін түхістілер. Күріқтахине Бағалай Пасельскай кәтен көрді. Республика сүйірбек илустарытан ванна ройонларытан 200 сүйірбе бұхия тақтақтар, спорт тарисатынан атырыр, спорт әлбәк көріңдерігер елін кәлін төхістілер, бастыңдар күтілі бүтін күддік үшіге үрді көддірілерінен бәлерін ғалжақшыларын үйірттілер. Мәңхан Алас Чорапчы университет бұхидары күлмәк түрген сүйірілері біліқтәтілер, олимпийскі чемпионке Мария Пенигіне ғайыршылдар Михаил Руфов 400 метрға рекорд олықты ата. Тренер Петр Нишаев итилләшіті Игорь Чудинов 6 метрі мәддәқ сергі үйрігі мастер норматынан кәлі. Прошли довольно-таки удачно. В этом году у нас небольшое было изменение в программе. Барьеры были в первый день, то есть так же, как проводится на чемпионатах, на первенстве России. Поэтому, я думаю, сказалось еще и это, почему не удалось такой результат хороший показать. Яқталыларға Диана Даська, Исмира Шабиева, иткілі үстіу дистанцияларға тәңіне ақтарын бұлбатылар. Университетке үйренер Пелагея Григорьева икки мәтәлінен үйерді көтті. Олық Балыс Күріптін сүйріқпін бағарар етем. Алена Узнаева әттен ұлтан. Не фанаты этим, но Алену Знаева курдук сюрик полухмар дячем, а курдук мечтаем толарам мун бо сюрхедем. Бахайдары Дальний Восток, Россия сюрья солдар күтәлләр, Бахалай Пасельскай, Саха телевидение те Джохускай. Бу часка сану мутитен нек беги бери битен көтөтүмөң эфирге кырсыга кадере.